Ena bann diskision o nivo di gouvernman, a la swit de bann informasion ki nou paret dan lemedia konsernan laprezidans. E o nivo di gouvernman, nou, nou ena enn konsansis. E dayer, a la swit de sa konsansis la, mwa avek Ivan Collendavelloo, nou finn al zwenn laprezidans set apremidi e nou finn gagn lokazion partaz avek li lopinion di gouvernman. Nou finn koz lor plizier laspe konsernan bann lartik ki paret dan lemedia. E li finn osi fer nou par de so pwin de vi. Me mo bizin dir ki malerezman, nou pa partaz mem lopinion e donk ena diverzans. Vwala kot nou ete azordi. Ou panse ki prezidan pena leswa ki ale? Bon, mo dir, nou pa lor mem longer donn, donk ena diverzans dan lopinion. Kelkepar, Premie Minis, eski ti pena anbara dan kad selebrasion la pou le gouvernman, ki li tenir lalign? Non, mo pa pou fer plis komanter ki sa, parski kouma mo deza dir, bann diskision ki mwa mo tenir antan ki Premie Minis avek laprezidans de la Repiblik, li, biensir, li res ant nou, li konfidansiel. Me vi ki ena enn sitiasion la, donk mwa, pou mwa, mo tenir a dir zot enpe ki bann lopinion diverze. Ou krwar li pou la dan bann fonksion ofisiel ki pe vini dan le prosin zour la? Mo pa kone, mo pa kapav dir nanye plis ki sa. Vwala kot nou ete. Mersi. Ok? Mersi. Mersi. Mersi.